Mancalia bapak liamat basalam kini oi dapat kia bapak lima akabano karam deliyo palalai di madimaku Oi de paparni labasalam to badu tinggal ada yang dua mahoi salamu karang dendiyo nan kandung oi nan kandung kalau Pali lah pacalian karena ramian dayan mungkin ada lo caro dia pasan mojang tuah satu dayan kalau dek Pali namanya lah pacalian dengan rami basalam dira kok dek dayan ke dibaca mereka mungkin ada puno caro dia ya ada puno caro tersendiri dia mereka ya pesan dari mojang tuah lanjut mungkin tampak daya mungkin ke Batu Balang Meri Bana di Bolorang itu takkan nampak dayan. Oh biarlah ayah nak mampaluris ketek tantangan jo dari dayan ko rejang. Kalau dayan ko kadibaco nampak-nampaknya mungkin ke Batu Balang terulangan. Si Mary tersebut nama. Itu dah nampak dayahnya ya. Tak kan mungkin kan neko ko ya. Matanang hati lah pat dia.
Oi nan maganda karamala samalang ko. Oi nan maganda batigo man tindang kanyo. Oi jiko daye tua dota tu charoyo. Tolong bisiekan de matua bake ambo. Karam den niño nan kanduoy la tuano. Korok salong berlalu dah kan, pernah. Ada nang laluan. Allah tu berapali dalam pecenyo. Biar lagi ni bapa ni dan naik katokan. Tindiang lalaki ada yang najo bicara. Jangan sampai bumi dah hujan kehujanan. Karamadan dan ramalan di mana-mana. Duduk bapat ni oi nana kini di nana pandai. Oi nan bagurau ketiaso samalang ko. Kabar-kabar nan kanduoy sampai balai. Nan anak rajo bapak nioy lalu karam den niño nan kanduoy nan Oi nandang jang wayama sabana pandai. Oi tamanatan wayama abapatian. Wayas nalisa ini ramana wayas wala musakite ramana welabanan antalan notunan lakona